जों tabok rwchapmung kaisa try khaina laigrano kok borok rwchapmung hinkhe nirok je paya saknai tongdi chajak khiba last o comment khairodi like khairodi tungmamwani rwui nungba bwkhano swlakha reki reki uini mangpli bwkhano swrang rwkha bwikhe hino ano kobor khakana bole nini bagya kobor no chakha khao nungma lopsajak tongo nini mungma sajak tyango ho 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 nini khorang khanakhe ang muani rwjago saimayang ani khapang biyang kmai thango nini khorang khanakhe ang muani rwjago ani khapang saimayang biyang kmai thango wansomani khao nono tino hamjangma kwtharani nini bagino khao nungma lopsajak tongo nini mungma sajak tyango